Mrs Deirdre Powell o Sir Fynwy, sy'n beirniadu y Rhanfrid Cymreig heddi. Mae yna 5 yn y gystadleuaeth yma i'r Ebol Eboles neu'r Adfarch 2 i 3 mlwydd ddod. Ac ar hyn o bryd, dwi'n credu bod ni'n gweld dibyn Top Gun. Dibyn Top Gun, ie. Fi'n gwybod mae'r dosbarth hyn yn mynd i fod yn diddorol i Deirdre, achos y dosbarth anifeiliaid 2-3 oed, y ceffil yw e, a dyma beth mae hi'n magu. Bydd hi'n mwynhau beirniadu hwn wedyn ni, ag wy'n bles iawn i weld ar hyn o bryd. Dyw'r dosbarth ddim quite wedi benni, ond mae Deirdre, tu flaen i ni, wedi dewis dibyn Top Gun a Dai Nicholson. Mae'n fenyw diddorol wedi symud o De Affrica i Lloegr i fyw a dod â ceffylau gyda ddi. A fi'n siŵr bydd Top Gun yn un o'r plant y cesig dath gros y môr i fyw yn Lloegr. Diddorol. Mae Dai yn bendant, wel, mae'n glir bod hi yn eisiau tyma bach o'r Cymraeg yna yn yr ceffylau mae hi'n magu. Credu yn yr ail ar hyn o bryd Penstrymli, The Illusionist. Ie, i Jessica Goldsworthy, wedi ennill tipyn bach yn dosbarthu ceffylau Rhanfrid, ac eto dangos pwy mor agored yw'r anifeiliaid ar gwad hyn. Mae'r anifel sy'n ail wedi ennill lot fel ceffyl hela mewn llawfyd. Ie, Alan Charlesworth fyna yn trafod dibyn Top Gun sydd wedi cael yr Iban Goch i'r perchynog Dai Nicholson. Mae'r ceffyl bach hyn wedi cael ei fagu gyda March Man a Red Alert yw'r march a dibyn Chick Flick yw'r gaseg. Lico'r enwau. Ie, odi. Mae Dai yn... Mae'n dewis enwau da, mae rhai gweud. Ond mae hwn yn geffyl gallai fynd rhyw ffordd. Mae'r tipyn bach, fi'n credu taw ryw cwarter gwad Cymraeg wedyn ni o beth fi'n cofio o'r anifeiliaid i fam a'i dad. Ond drych ar y patrwn hyn, gall hwn gymerwyd cyfrwy a cystadlu yn sawl dosbarth. Dyna beth yw'r peth da bwyt i'r gwad hyn. Un liged i, oes na dipyn o'r gwad chwaraeon, beth ti'n gweud? Ie. Ynddo fe? Ie. Wir, ti'n gallu gweld mae hwn eitha... Gawn ni weld yn symud nawr, ond mi'n siŵr bydd hwn yn gallu symud. A drych ar ei goesau fe, tipyn bach o asgwrn trad da, pethach mae'r Cymraeg pyr yn enwog iawn am, ynddo fe. Ac eto natur, mae hwnna rhywbeth mae bobl yn defnyddio'r gwad Cymraeg am, achos mae'r natur yn gallu bod eitha mwy at y tywel. Dim mor anodd a falle cyffylau tramor. Weda ddim mwy na na. Ond mae ambell i wad, ambell i linell yn gallu bod yn anodd. A tyma bach yn dwym i drafod. Ond mae'r Cymraeg yn rhoi tyma bach o fel sens falle yn bell waith. I ni fel yna, yn dyn ni eledd, y Cymraeg. Odyn. Ac ti'n gallu teilwra y Rhanfrid mewn ffordd? Ti'n gallu teilwra'r ceffyl i beth wyt ti'n hwylo amdano fe wrth fynd i fridio, mae'n siŵr? Yn sicr, yn sicr. Alan Charlesworth yn sefyll dibyn Top Gun i gael y llun holl bwysig na. A'r hwle yn y cornel fe fydd y perchynog Dai Nicholson yn falch iawn bod wedi dod o De Affrica a cwpl o gyffylau a magu Top Gun i ennill yn y sioe frenhinol. Ie, y dosbarth ar adran newydd ar ddydd Iau sef y Rhanfrid Cymreig ac yn mynd â hi yn yr adran yma i'r Ebol Eboles Adfarch 2 i 3 mlwydd ddod. Dibyn Top Gun yn berchen i Dai Nicholas ac Alan Charlesworth yn neud gwaith penny gamp yn dangos dibyn Top Gun ar ei gorau.